Ég mætti náttúrulega eiginlega alveg bara með opnum hug og hérna, þannig að væntingarnar eru auðvitað að það kom ykkur svona samhljómur í það sem fólk kannski því ég held að þjóðin sé mjög mikið að hérna á sömu skoðun í raunni og mjög mikið að fólki með sömu tilfinningarnar og ég held að sé strax að koma fram að það þannig eins og maður hélt. Mér finnst ég þekkja fólk á öðru hverju borði en þá kannski minnir það mann á hvað við erum í raunni lítil þjóð og hvað við sem sagt erum nálægt hvort öðru og hvað kannski auðvelt fyrir okkur í rauninni að nálgast hvort annað. Umræðurnar voru bara mjög áhugaverðar og fólk, það mjög fjölbreytilegur hópur á mínu borði með mjög ólíkar skoðanir, alveg miklu, alveg í sikkur áttina. Þannig að það bara mjög áhugaverðar umræður og hérna, en hafa tekist vel, það mikið jafnvægi í umræðunum finnst mér. Og borðunum, eða borðunum sem ég á, bara vel stýrt. Þannig ég held að það sé að undirbúningurinn augljóslega mjög góður hérna, skipulagið mjög gott og svona, það bara vel að þessu staði, það ég held að sé ekki þetta að segja annað. Það sem ég myndi vilja kæma út úr þessu fundi, það væri mjög sterk skilaboð sem virkilega ná í gegn í stjórnmálum og stjórnsýslu, ná í gegn. Það sem ég held, mér finnst sko vera mikil hérna, það mikil svona undir alltaf miklar umræður og skoðanir, en mér finnst það ekki ná í gegn, sérstaklega ekki inn í stjórnmálin. Það svona, já, það er það sem ég vona að gerist, það verði einhver mjög sterk skilaboð sem komið hérna í gegn.